Appíngém nolum rékodang ngok YouTube channel sopé kumríksudung. Nolu appíngé aila dupé, ngo sin aila dung. Odokké silo ngo nolum édémpé dumít kangkan bonam ba arai bonam, míta bonam. Odokké ngolu je jat jat tulangém bojar do régel líksum dumít aima bidak. Édémpila silo okomír soko tulangém mogela líksum dumít kangkan dang. Aro míta dang, bín mané dém, pídém ngo sami líksumílo nolukké dumít kangkan yépé, aro míta yé. Conditioner inamé émpé rémagé. Odokké ngolu tu agot dokké bongai okkoi, ambín alangém obuluk, ngolu agot do bulu obuluk ngolu ambín alangém ilík binungai dumít míta dopé. Míta yépé émna ba kangkan yépé émna. Édém ngo silo nolum tulang ko rénggel mokan biyé, réngkan biyé, tulang dém okkokkom ilík tuji nolum pango réngkan biyé. Sé katok, sé okkai, sé api ambíném hémpé ratak, ambíném ajok ratak, mane pimbak dok lagangéna. Sé pimbak sé ilík sé ngolaipé dumít kangkan agol lokké boi ngolu kabai okkai ilík sudagan ambín alangém ilík sém dumít arai dagam na ngolu agol lo bulu ilík bidungai. Oke, sé supak katok. Sé hémpé sakila. Sé ambín ara dé tu, sé mírénam ambín ong émpila ambín ara dé ilík sumapé, api ambín dé mírpung gela, ajok rala, ranggela odok odok, okkai dém, pimbak dokki ilusula, odokké sok lédulo sé, sé katok doiyé. Doi pi mangada gakir pil doi yapé odokké dukuta mada. Doi dago maida, gakir dago maida, odokké sém ilíklang. Ambín édé okkai dok lokollo, ambín ara dok logot do édé. Odokké sé 2 samus ko bilíklang. Odokké sé moujul, tangudala anda mane moujul ase. Sok sino moujul dé inaipé dumíl lokké aida rémak boda. Bín kolo sin aida. Sém hémpé ilíklang moujul do ajok. Oke nolu tulang ajok ilíklang, tula dém nolu kensa tula dagom ilíkla yépé. Ba nolu okodémé yonsurang tula démé ilíklang, ngo narikol tulam tu ngo yonsurang nolu émpi ngo narikol tula ho ilíkdu. Sé no katok. Sé narikol tulam sin ilík takbo. Odokké sé saita dém ilík takbo nolu kato ipé. Édé ambín ala dé. Ambín ala mane ambín pimbak dé. Odokké doi dé. Odokké moujul, tangudala. Odokké dé narikol tula. Appíngém sémpé kangkanom mislang sémpé. Mis gela no dumít do ilíksula. Nok dumít do eneke no opta doi mane kangkanye no opta dubar ko bulu ilíksula. Aru sém maje maje use dilo opta dubar ko jodi no use mílo ilíksumílo nok dumít do édémpé jariye kangkanye, mítaye sin, rémagye. Nom agot do tu ngo nolum baum bapiko itabo appí dé appíngkol mili maribo pare émpidak nolu. Okodé nolukko do mili dagye édémé ilíksula, ilíksugela. Ilíksula odon nolukké dumít kangkanye, kaye ngo supak kato, ilíksuye. Ngo appí démé maje maje ilíksuda. Kato ngo mosuma dapé, nolu ilíksulang, mosu, 1 ghontar agot dobo, odokké ilíksugela, 1 ghonta ko lépola, odokké mokaksulang. Katok sémpé. Sémpé kangkanopé nolu appí do guri guri ilíksulang. আপোনালোকে যিকোনো আৰু চুলি সমস্যা থাকিলে édé bulu appíngé mane pagamye, kangkanye, rémagye, dumí daraye. Émpila líksulang nolum bidak okta aro lényiko bilíksulang. Nolum dungo jat jatém tulangém mogéla léngkanai du, nolu jikunu okkaidém ilíksulang. Okon noluk kolo okkai dagi édém ilíksulang. Nolu jodi gakir kamamílo, doiyé kamamílo, nolu nemu kosin ilíklaipé, nemu dém ilíklang. Doiyé jodi kamamílo, nemu dok ilíklang, nemu dé sin aidak aro. Ambín alang lédudo, nemu dém sin ilíklang. Jodi doiyé kamamílo, nemu ilíklang. Nemu ilíkgéla donsula. Édé okubida kamang ilíksugéla, no ager gergéla. Ursu dorong mupaksula dakuno, ager ursu marapé 1 ghonta agot dobong no ilíksul dalang. Odokké ager mayop gerpola lara. Okubida nai. Ilíksul édémpé ilíksul langgéla no ursu dorong mupa 1 ghonta pisot mupagosutok. Sém ilíksumílo je nolukko okkoiko dumídé kotiyépé émnamé okkosin kapisinma. Sé okoloksin aima bima, appílopé aida. No émpé sopénam kamang ilíksula, okta do lényiko. Ilíksugéla, otkap dumídé mítaiji kangkanyeji nolu, émpé kinyépé. Use mapé no kata léko ilíksuyé moko bostu dé siné aima. Komeu ek mah ba dubar tinibar ilíksudok pisote nolu proman dém para. Ekbar oro sepene pa, kintu ekbar do para. Édé rémagyé émpé kangkanye, kintu mítanam dém to ekbarot pama. Mítapé sili ilíksuta émna sidla mítamatubo jikunu okkaidé, émpila nolu okta aro lényi ilíksula. Ilíksugéla use kélang édémpé okta lényi ilíkla, aro nolu dumí kapé kangkanmaji. Ngom kangkanmamílo comment do lula. Oke nolum ngom mépé aru oino oino okum nomola video tulangém léngkanye, nolu appíng ngok channel dém subscribe bila, like bila, share bila, aru comment bila.